South Tripura hangkhorni Belonia Vidyapith Mini Stadium o phil snisiba lukuraida salni bana tisaka Montri Shukla Charan Noatia. Manjakha hangkhorni SP Ashok Kumar Sinha no khobwi haphangni kubun ojomarok. আসলে দায়িত্ব দিচ্ছেন নায়েব সুবেদার রঞ্জিত নন্দদাস। প্যারেড পরিদর্শন করে মাননীয় মন্ত্রী মহোদয়কে নিয়ে দিচ্ছেন আমাদের মাননীয় মন্ত্রী মহোদয়। Phasalo Bharat haktorni phil snisiba lukuraida sal bisi brum brumni haikhe taklaibo khatong khaja tei borom rwmani bisingtwi phasalo haste gwnangwi yachakjakha phil snisiba lukuraida sal. Abo haikheno a salo South Tripura hangkhorni Belonia Vidyapith Mini Stadium o luai jijakmani phil snisiba lukuraida sal panda. Aro Bharat hakotorni bana tisaka Montri Shukla Charan Noatia. Manjakha hangkhorni SP Ashok Kumar Sinha no khobwi haphangni kubun ojomarok. Bana tisa bermani yagulo phunukjakha kaisa school platoon ni parade thwngmung. Aboni yagulo parade thwngnairokni khulumani yachakha Montri Shukla Charan Noatia. Manjakha hangkhorni SP Ashok Kumar Sinha no khobwi haphangni kubun ojomarok. বীর জওয়ানদের, যারা ভারতবর্ষের অখণ্ডতা বজায় রাখার জন্য অত্যন্ত প্রহরীর কাজ করে যাচ্ছেন। আপনারা সবাই জানেন যে দীর্ঘ 200 বৎসরের ব্রিটিশ নাগপাশ থেকে মুক্ত হয়ে 1947 সালের 15 আগস্ট আমাদের দেশ স্বাধীনতা লাভ করে। কিন্তু স্বাধীনতা লাভের পর যে প্রশ্নটি দেশের নেতাদের সামনে আসে তা হলো, আমাদের দেশ কিভাবে পরিচালিত হবে তার জন্য লিখিত কোনো আইন প্রণয়ন করা। সেই লক্ষ্যকে সামনে রেখে ডক্টর বি আর আম্বেদকরের নেতৃত্বে গঠিত হয় গণপরিষদ এবং এই গণপরিষদের উপরেই দেশের পরিচালনা করার জন্য সংবিধান রচনা দায়িত্ব বর্তায়। 1949 সালের 26শে জানুয়ারি গণপরিষদ কর্তৃক রচিত সংবিধানটি দেশবাসীর তথা জাতির উদ্দেশ্য উৎসর্গ করা হয়। সেই থেকে প্রতি বছর আমরা এই দিনটিকে প্রজাতন্ত্র দিবস রূপে পালন করছি। Pandani paithago kwplai wngnai parade thwngnairokni yago sokat yapharwi rwkha Montri Shukla Charan Noatia. Aboni yagulo phunukjakha holo lobwi rwchapjak dal bidal rwchapmung tei mwsamungrok. Bureau Report, Chini Khorang.